ভাইবিলাকৰ চাইকেল চুৰ কৰে নিয়া, নিয়া। তই এনেকুৱা Ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon changsatai angni gitalgipa video-ona. Na·simangna anga gitalgipa update video-ko changsatai ra·bataiaha. Ian chingni Bongaigaon Assamo ong·gipa obosta. Ian biapni bimingde Birjora ine mingna minga. Iano da·ode saksa mandeara, saksa panteara pangnan cycle cha·uana. Da·ode ia songnikoara ge·chikingrang cycle cha·uahana. Da·ode biko rim·na gitan man·jachimna. Da·ode time time mingna da·ode bikoara rim·a man·aha mijalo walni bako, May-ni 30 tariko ian walni gisepo biko rim·e mingna da·ode indakpile sasti on·aha ripengrang. Biko dokade dokja, indiba biko social media-o wataha, aro bini kniko rate mingna da·ode mai dakana. Biko ua mandeko commando training on·ataha ripengrang. Tyre-rangko chilemna biko katita ripengrang. Indakpile sasti on·angaha biko dokjaoba, indakpile sastiko man·aha bia kramchi indakpile ong·aha ripengrang. Walni gisepo indake sasti on·angaha biko. Da·ode ia video-ko anga na·simangna mesokatna, video-ni clips-ko nibo ripengrang. Na·simangna anga joljol mesokatchengna gita namnika, na·simang joljol niangbo. মোটামুটি 10খনমান চাইকেল চুৰি হৈছে। আমি বহুত চেষ্টা কৰিছিলোঁ ধৰিবলৈ, কিন্তু আজি ধৰা পৰিছে। এজনে চোৰজন। ইয়াক এতিয়ালৈকে আমি মাৰা নাই। ইয়াক আজি চুলি খুৰাই দিছে। এইটো কোনোবাই এইটো টায়াৰ লৈ এতিয়া দৌৰাব দিম। ইমান বজ্জাত মানুহ, ইমান ডেকা ল'ৰাটো। এই ভাইবিলাকৰ চাইকেল চুৰ কৰে নিয়া, নিয়া। তই এনেকুৱা পেনখন খুলি যাব খোজে, সেইকাৰণে আমি এইটো ৰেডিমেড বেল্ট দি আছোঁ ৰছীৰে। ধৰা, এতিয়া চিধা ধৰা, ধৰা, ধৰা। ধৰা, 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 এতিয়া, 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 এতিয়া। তেনেকে, তেনেকে ধৰা। Commando, commando, ধৰা, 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 ধৰা। ধৰা, স্পীড। এয়া হৈছে চাইকেল চোৰ। চাইকেল চোৰ। ধৰা, ধৰা। আৱাজ দে। আৱাজ অহা নাই। আৰু দে। মই চাইকেল চুৰি কৰোঁ। হা না? কি হ'ল? চাইকেল চোৰ। ধৰা। তুমি পুলিচ হ'বা। Commando, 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 commando. আৱাজ দে। Commando, commando. ৰাস্তা, ৰাস্তা, ৰাস্তা। কমাণ্ডো, জোৰে ক, চাউণ্ড দে। কমাণ্ডো ক। জোৰে ক। জোৰে ক। জোৰে চিল্লা। আৰু জোৰে। চিল্লা। আৰু জোৰে। দৌৰাই আছোঁ আমাৰ চোৰটোক। পিছফালে টায়াৰ লৈ। আৰু চুৰ কৰিবি? চুৰ কৰিবি? আৰু চুৰ কৰিবি? হা? কমাণ্ডো ক। আৰু ক। আৱাজ দে। আৰু জোৰে। পুৰা স্পীড দে। যিমান আছে, যিমান দে। পুৰা স্পীড দে, যিমান আছে। লাষ্ট ভাগ, লাষ্ট ভাগ। মাৰ, লাষ্ট ভাগ। স্পীড দে। উঠা। পুৰা স্পীড দে। কামান। পুৰা স্পীড দে। মাৰ, 20টা মাৰ। পুৰা উঠি, মাৰ। মাৰ, মাৰ। মাৰি থাক। স্পীড। তিনি, চাৰি, পাঁচ। হিচাপ কৰ, কিমান হ'ল? হিচাপ কৰ, one, two, three, হিচাপ কৰ। জোৰে, জোৰে। চাউণ্ড দে। আৰু মুখেদি আৱাজ নাই কি? চাউণ্ড দে। জোৰে ক। আৰু জোৰে। শুনা নাপাওঁ, জোৰে ক। মোক চিনি পায়? হা? ক'ৰবাত দেখা পাইছা? পোৱা নাই? এইবাৰ দেখা পাবি। মোবাইল ভাল কৰি চাবি। বুজছা? অ'। নেক্সট টাইম আৰু কৰিবি এনেকুৱা চোৰ? অ'। দোকানত বিচাৰিছে বোলে ছাৰ, হে? অলপ তালাচী ল'ব তো sir. Aiao ripengrang, indakpile sasti on·jok. Aro sasti on·an baksana da·ode police-ba rim·angaha, dokade dokja biko, indiba knirangko biko rataha, bilongen kra cha·ani dukni katta. Bilongen ia video-ko nikemna angade ka·ba ka·sachakaha ripengrang, indiba mai dakbo. Punishment-de mingsa sikde on·na nangaia cha·akok manderangkode, punishment on·ja ong·ode, haida mikkangchiba indaktainaba donga ingipao punishment-de on·naba nangaia. Indiba iade punishment-han ong·jajok, iano police-ba rim·e mingna ra·angtaiaha ripengrang. Indakpile biko commando training on·ataha. Pante a·jrakjak inode inna man·a indakpile bilakkuenga kamrangko rim·e cha·na gita. Indiba indake cha·uemna cha·kuenga. Ian chingni Assam Birjora minggipao ia a·sel obosta ong·aha ripengrang. Ian walni bako rim·emingna biko, ian video ka·emingna, ian commando training-rangko on·atemingna sasti on·aha aro walni gisepon police-naba on·ataniko dakaha ripengrang. Indiba mai jat, inde iakode mention ka·ata dongja. Angni ma·siani gitade Assamese jatskankon, iade Miya Muslim-de ong·jakon ripengrang, angni ma·siani gitade. A·chikrangba ia video-ko niksoon jedakode indake dakpaja, maina changsa rim·a man·aha ong·ode, da·ororode, da·oni chasongode, ian social media-o wataia inemna darangan ma·sina gita man·a. Bini life-de mai ong·gen da·o. Iako gimik mandean niksoaha ong·ode. Uni gimin anga A·chik jatrangko mol·molna gita namnika, ka·sapae indakgipa video-rangko niksoon jedakode cha·ue cha·pajachina inemna mol·molanikosan dakpana gita namnika. Na·simni nisenggipa sakantikon mitela. Iano bang·akon talate on·angaha, video-ni clips-rango na·sim nikangna gita man·aha. Iana agrede anga mamingkoba agandapana gita nangnikja, na·simang nisenggipa sakantikon mitel.